Ӑшӑ, ҫутӑ, шыв пурри – хӑтлӑх паллисем. 10 000 ытла нумай хваттерлӗ ҫуртра ҫак ырлӑхсемшӗн коммуналлӑ пулӑшу паракан 300 ытла пӗрлешӳ яваплӑ. Ҫакӑн пирки паян ҫурт-йӗр коммуналлӑ тата ресурс тивӗҫтерекен пӗрлешӗвӗн ертӳҫисемпе йӗркеленӗ канашлура калаҫрӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсем патне пыракан коммуникацисен тытӑмӗн тӑршшӗ 32 000 ҫухрӑмпа танлашать. Вӗсенчен ҫурри ытла юхӑннӑ. Пӑрӑхсене вӑхӑтра улӑштармасан хӗлле шар курма пулать. Коммуналлӑ объектсенчен чылайӑшне иртнӗ ӗмӗрӗн вӗҫӗнче хута янӑ. Хӑшӗ-пӗрне 70-мӗш ҫулсенчех ҫӗкленӗ. Оборудовани хальхи самана ыйтӑвӗсене татса параймасть, тивӗҫтермест. Ҫурта ҫитнӗ ҫӗре пӑрӑхсенче ӑшӑ ҫухалать. Тӳлес енчен те ыйтусем чылай. Ресурспа усӑ курнӑшӑн республикӑра 3 миллиард тенкӗ парӑм пухӑнса кайнӑ. Кивҫене татса пама никам та васкамасть. Канашлура ҫак ӗҫе суд приставӗсене явӑҫтармаллине каларӗҫ. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – пахалӑхлӑ шывпа тивӗҫтересси. Чӑваш Енре пурӑнакансенчен 60 проценчӗ уҫӑ ҫӑлкуҫсенчи шывпа усӑ курать. Шыв сахаллипе ытларах кӑнтӑр районӗсем аптӑраҫҫӗ. Скважинӑри шыв паллах пахалӑхлӑрах. Сӑмахран, Хӗрлӗ Чутай районӗнче халӑхӑн 14 проценчӗ ҫеҫ пӗрлехи шыв тытӑмӗпе усӑ курать. Ыттисем мӗнле шыв ӗҫни паллӑ мар. Ыранхи кун аванрах, хӑрушсӑр пултӑр тесен паян ӗҫлемеллине палӑртрӗ республика ертӳҫи. Халӑх сывлӑхӗ тӗп вырӑнта пулмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов.